Pozdrav svima drugari, Toti ovdje, dobrodošli u novi klip i danas ćemo da pogledamo jedne RGB slušalice, dakle evo ih ovdje. Uradit ćemo jedan brz unboxing, uradit ćemo testiranje pred kraj klipa, tako da idemo se bacimo na posao da ne gubimo vreme. Evo ako možemo ukratko da pogledamo malo kutiju, dakle u pitanju je Fantech slušalice modela HG15 Captain 7.1. Dakle ovdje vidimo da piše RGB True 7.1 Surround Sound Gaming Headset. Od sličica ovdje imamo RGB, imamo slušalice, 7.1, USB priključak i mikrofon. Onda, dakle šta ovdje piše? Piše Design for Extended Gaming Comfort, Advanced 7.1 Virtual Surround Sound Engine, Noise Cancellation Microphone. Dobro, znači što tiče kutije nije nešto specijalno, znači sad ću ja to da otkutijam, da izvadim napolje, pa ćemo onda malo da pogledamo kako izgledaju. Tako da idemo odmah da vadimo. Kako fino upakovano. Papirići. To jest neka garancija ili šta li već, nema pojma. To ćemo pored staviti. Evo ovako. Ambalažu volim ja da sačuvam uvijek. Ovdje isto neki kao putstvo, jel nebitno. Dakle, evo ih. Poprilično su velike, to mogu da kažem. Dobro. I to stvarno velike. Nisam baš to toliko očekivao da će da budu, ali dobro, šta da se radi. Ovo moram da pokidam. Evo ovako. Dakle, što se tiče same izrade slušalica, imamo metalnu traku za glavu, što će opet da počvrsti, da tako kažem, slušalice, znači neće biti do lomova i slično. Imamo ovaj ovdje kao sunđer, jel, da nas ne žulja, da tako kažem. Sljedeća stavka, dakle mikrofon, noise cancelling mikrofon, tako se kaže, znači mikrofon za ukidanje buke, to jest mikrofon koji ukida buku, to ćemo još kasnije da testiramo. Dakle ovdje imamo kao i, čekaj, ja mislim da sam vidio da ima neki kao LED lampica, mislim da to odavde od naprijed. Čini mi se da on se ja dok radi, ali ajde vidjet ćemo još. Što se tiče jastučića za uši, dakle imamo ekstra komfort za dizajn preko uha, dakle veoma lepi i kvalitetni jastučići, znači kao što vidite i poprilično veoma veliki. Također imamo i 7.1 virtualni zvuk i ono što je najbitnije imamo RGB svetlost, to jest osvetljenost i Fantech logo koji naravno svetli, a to ćemo još naravno pogledamo. Imamo samo jedan USB konektor za preključivanje, kao što vidite. Ja sam mislio da će bude 3, ali u ovom slučaju imamo samo jedan. Ali dobro, sad ćemo mi to spojimo da vidimo kako to sve izgleda u praksi. Kao što vidite, isključio sam svetlost da se bolje može vidjeti kako rade ove slušalice, to jest kako svetle. Znači, evo vidite. Prelepo izgleda po meni. RGB svetlost koja ide, da kažem ovako u krug, i svetli njihov Fantech logo, samim tim i svetli i mikrofon kao što sam i rekao. Tako da idemo još sada da pogledamo kakav je test ovog mikrofona, te da snimim nešto sa ovim mikrofonom da čujemo kako on radi. Tako da, hajdemo. Dakle, ja sad pričam preko ovog mikrofona. Sad sam baš podesio ovdje u podešavanjima, mislim da sam namjestio sve kako treba. Dakle, da vidimo ovo, da vidimo level. Ok, mislim da je to to. Namjerno sam namjestio kameru oko sa strane da možete vidjeti osvetljenje. Neću ništa editovati u ovome Audacity-u, znači ostavit ću baš onako kako i jeste zvuk ovog mikrofona tačnije. Mada mislim da će da bude jako puno šuma, jer ipak to je mikrofon, to je slušalice koje vrede 25 € dakle šta drugo očekivati, ali u suštini slušalice jesu jako dobre. Ja ne mogu da vam pokažem, to je da snimim zvuk, jel kakav je zvuk, to ne mogu da vam pokažem, ali mogu da vam kažem da je jako dobar.
I brate, mini baš su veliki, ja kad stavim na uši, brate, ja ne čujem okolo ništa bukvalno. Znači kad skinem, brate, sve se lijepo čuje, znači ono. Tako da, polako, ali sigurno došli smo i do kraja ove moje recenzije. Ako vam se sviđa ovaj klip, ostavite like ljudi, pretplatite se za još i mi se vidimo u nekom narodnom klipu i to je to, brate.